Sahabat-sahabat semua, ketika kita berbicara tentang bahasa kenegaraan, antara Indonesia dan Malaysia di kalangan etnis tertentu, yaitu etnis Tionghoa yang di Malaysia dikenal dengan kaum Cina. Maka menurut mereka ada perbedaan antara keduanya. Hal ini kadang-kadang jadi perbandingan oleh orang yang merasa Tionghoa di Indonesia lebih fasih berbahasa Indonesia, tidak hanya dalam berbahasa, namun juga dalam dialognya ataupun logatnya, yang tidak kecina-cinaan. Nah, seperti inilah pendapat mereka. Guys, tadi waktu aku kat club golf, aku jumpa satu orang uncle ni. Dia keturunan Chinese. Aku tegur dia, "Uncle, you Chinese lah?" Lepas tu dia kata, "Bukan, I'm Indonesian, tapi I keturunan Chinese." Dan yang I respect dengan dia kan, waktu dia sembang dengan kawan-kawan dia tu, kan, walaupun kawan dia berketurunan Chinese, tapi dia cakap bahasa Indonesia. Dan dia kata, "Saya lahir kat Indonesia, saya bangga jadi orang Indonesia." Rasa macam, wow, amazing kan. Compare dengan Malaysia guys, dia macam mana nak cakap, Chinese dengan Chinese, dia sama ada dua bahasa. Sama ada dia cakap Chinese ataupun dia cakap English. Kalau dia orang berjumpa kan. Itulah beza kan. Itulah nak buat macam mana kan. Kita negara tak sama kan. Hopefully negara kita tak racist lah kan? Macam mana Indonesia ni, orang kata diorang ni semuanya bangga jadi rakyat Indonesia. Itu yang kita nak. Assalamualaikum. Banyak orang lahir di Malaysia masih tidak pandai berbahasa Malaysia. Mungkin topik yang boleh juga dijadikan perbincangan di masa hadapan. Dan saya setuju 100% dengan komen tersebut, dan sebenarnya kurang rasa senang kerana walaupun kita suka berkata untuk mengagungkan bahasa Malaysia, bunyinya sedap, but the reality-nya is you can hidup di Malaysia 10-20 tahun sebagai seorang expat contohnya, and tidak perlu berbahasa Malaysia kerana segala-galanya disediakan dan dimudahkan dalam bahasa Inggeris, so there is no keperluan untuk berbahasa Malaysia, which I always feel is sayang. And kalau let's say lah seorang expat, you hantar ke Malaysia 10 tahun and you hantar ke Indonesia 10 tahun, di Indonesia expat itu akan berbahasa Indonesia because dipaksa. And the problem in Malaysia is that kita tidak memaksa orang asing ataupun expat ke apa untuk berbahasa Malaysia, malah kita lagi nak bercakap bahasa Inggeris dengan mereka, padahal mereka mungkin nak berbahasa Malaysia, but sering bila cuba tu kita pula yang berbahasa Inggeris dengan mereka, so lama kelamaan orang pun tak ada keperluan. Ya, jadi apakah pandangan anda berkenaan dengan orang yang lahir di Malaysia atau tinggal atau hidup atau kerja di Malaysia tidak boleh berbahasa Malaysia langsung? Apakah puncanya dan bagaimana kita boleh mengagungkan sebenarnya bahasa Malaysia tersayang kita, yang saya rasa sayang sebenarnya kalau tak dapat nak mempelajari sesuatu bahasa, lagi-lagi bila you lahir dan tinggal di negara tersebut. Ada kita ketemu warga negara di sana juga, jadi dia ceritain, jadi di sana itu ya kayak gimana ya, mereka sekolahnya semua dari awal tuh Chinese semua gitu, jadi istilahnya jadi kayak perkumpulan Chinese gitu, tapi tidak diwajibkan berbahasa Melayu, jadi di sekolah pun mereka Mandarin. Ya kalau di kita kan sekolah tetap bahasa Indonesia, nggak bisa pilih Mandarin doang gitu. Kalau international school juga ya bahasa Inggris, ada mix bahasa Indonesianya gitu nggak sih? Nah yang di Malaysia ini bukan international school ya, itu lebih ke kayak sekolah negeri di Indonesia. Nah, lalu tempat makannya itu bukan kayak spesifik Chinese restaurant satu cafe gitu doang, tapi lebih kayak food court. Jadi satu food court itu nggak ada yang ngeh gitu, kayak kebingungan gitu. Jadi di sana kita harus pakai bahasa Mandarin ya, kita bisa dikit-dikit lah ya, tapi kita lebih prefer bahasa Melayu, bahasa Inggris gitu. Bingung aja sih gitu. Okay, aku macam mixed reaction sikit, tak tahu nak cakap apa, tak tahu nak fikir apa. By the way, yang bercakap tadi itu adalah orang berbangsa Cina, tapi kerakyatan dia adalah
Indonesia. Jujur aku cakap, bila aku tengok tajuk, mula-mula rasa macam nak marah, tapi apa yang didedahkan oleh bro daripada Indonesia yang berbangsa Cina ini, aduh, sebenarnya memalukan lah. Memalukan sangat-sangat. Tambah pula dia adalah orang Cina dan dia adalah warga negara Indonesia, tapi tengok cara dia cakap, bahasa Indonesia dia very fluent, tak dengar langsung bunyi dialek ke, bunyi macam pelat-pelat macam nak bunyi ke Mandarin ke Cantonese ke, tak ada langsung. Aku surprise juga bila dengar yang dekat Indonesia. Kita tahu Indonesia pun lebih kurang macam dekat Malaysia, which is dia berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama dan sebagainya lah. Tapi bila dia cerita persekolahan ataupun pendidikan dekat sana, semuanya wajib ada bahasa Indonesia. Dia tak ada istilah yang sekolah tu Chinese saja, dia punya silibus apa semua Chinese saja, memang tak ada. Dan itulah baru betul-betul perpaduan. Sebenarnya benda ni aku dah tahulah berkenaan dengan dekat Malaysia ni memang ada sekolah Cina, sekolah yang memang ajar silibus daripada negara China dekat sana kan, apa semua kan. Kita nak ubah pun, nak komplain pun tak dapat nak buat apa kan, bla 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 kan. Tapi tak adalah sampai aku expect yang tahap dorang ni tak boleh nak berbahasa Melayu, tak boleh nak berbahasa Inggeris tu aku boleh consider lagi. Ni tak boleh nak berbahasa kebangsaan langsung. Dah memang macam kau duduk dekat sini, kau warga negara Malaysia. Aku percaya orang-orang yang dia ceritakan tadi ni confirm ada IC, confirm ada IC biru. Tapi kalau kau tak boleh berbahasa kebangsaan, bahasa Malaysia, ayo, memalukan siut, serius memalukan. Dan bila benda ni diceritakan pula oleh orang luar, bangsa Cina juga, tapi daripada negara lain, wah, aku marah pun ada, aku malu pun ada. Tapi lebih kepada aku malulah, sebab video-video aku sebelum ni duk sibuk cerita pasal Malaysia ni, perpaduan Malaysia ni berbilang bangsa, tapi kita semua ni adalah satu Malaysia, bla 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 apa semua kan. Tapi aduh, malulah, serius aku malu gila. Jadi apa reaction korang? Aku nak tanya, bila korang dengar benda ni didedahkan sendiri oleh orang luar tau, orang luar yang jumpa benda ni memang sangat malulah. Kalau benda ni diceritakan oleh orang Malaysia, mungkin akan ada orang cakap ni semua ni resis lah, politik lah, benda lah. Tapi ini orang luar yang jumpa, wah, apa korang punya reaction? Korang nak salahkan siapa? Kita nak salahkan siapa? Kita nak siapa bertanggungjawab berkenaan dengan hal ini? Dan aku percaya benda ni, dan korang pun tahu benda ni bukan satu benda yang baru. Benda ni dah lama dah. Kita tengok pun dekat berita-berita sebelum ni ada je keluar yang ada segelintir yang fight untuk hapuskan sekolah-sekolah apa mana, vernacular apa benda tak, sekolah yang duk amalkan, duk belajar silibus-silibus straight daripada China ni. Kenapa kau nak belajar silibus China ni? Kau tak suka duduk Malaysia ke? Kalau kau tak suka duduk Malaysia, kalau kau duduk Malaysia, ada IC Malaysia, tapi kau tak nak belajar, tak nak tahu pasal kau punya budaya, pasal kau punya bahasa kebangsaan, jangan duduk Malaysia, pergilah pindah dekat China tu. Ada ke mana-mana dekat dunia ni, contohnya kau berbangsa Cina ataupun kau berbangsa lain lah, contohnya dia orang India contohnya lah, dan dia duduk dekat UK, ada tak dia tak tahu berbahasa Inggeris? Ada tak? Aku rasa tak ada kot. Sama lah juga kes dia. Aku pernah pergi Jepun, aku pernah pergi Korea, aku jumpa bangsa yang selain daripada bangsa Korea dan bahasa Jepun, diorang boleh berbahasa Japanese dan Korean. Tapi bila orang tu duduk dekat Malaysia, IC dia IC biru, IC Malaysia, tapi bila kau tak boleh cakap bahasa Malaysia, bahasa kebangsaan, memang memerlukan. Tambah benda ni pula dijumpai atau di-find out oleh pelancong, oleh orang luar. Jiran kita pula tu Indonesia, yang mana ada juga dekat negara dorang ni orang Chinese, tapi tengok betapa fluentnya dia cakap bahasa Indonesia. Nah, seperti itulah kata mereka, kaum Cina di Indonesia sangat fasih berbahasa Indonesia, dan juga fasih berbahasa daerah di mana mereka tinggali. Disinilah yang membedakan antara Cina Malaysia dan Tionghoa Indonesia. Bagaimana menurut kalian tentang bahasa dan nasionalisme di antara kedua negara tersebut? Silahkan tinggalkan pendapat kalian lewat kolom komentar. Terima kasih. Nah, seperti itulah videonya tentang warga Cina yang berada di Indonesia dan di Malaysia, teman-teman. Warga Cina di Indonesia ternyata mereka dengan senang hati menggunakan bahasa nasional Indonesia, teman-teman, yaitu bahasa Indonesia. Berbeda dengan kaum Cina di Malaysia,
mereka bahkan tidak mengenal sama sekali bahasa nasional di Malaysia, teman-teman. Nah, bagaimana menurut kalian tentang video ini? Silahkan tinggalkan pesan di kolom komentar ya. Dari saya dicukupkan sampai di sini dulu. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.